Hillsborough. Mae Hillsborough yn fyw ar fainc y ddinas. Mi gollodd merch fy chwaer ei mab yn Hillsborough, a dydy hi rioed wedi bod rhy fath. Creadur bach bywiog, llawn gwên oedd o. Gododd fore'r gêm a gweiddi at yr hen ddyn yn y teras, Come on, you Reds, get out of your beds! Mae'r hen ŵr yn dweud cymaint mae'n colli ei wên. Ddaru nhw ei roi o yn ei ddenim ac yn ei sgidiau pêl-droed yn yr arch. Ac fe ddaeth ei ffrindiau bob dydd i siarad rownd yr arch agored ac i ddal i law o nes y gladdedigaeth yn yr eglwys orlawn. Roedden nhw fel petai nhw'n trio argyhoeddi'u hunain i fod o wedi marw ac na welent ei wên ifanc eto. Ac roedden nhw wedi deud ar y ffôn i fod o yn yr ysbyty ar y rhif argyfwng. Ac fe chwilion nhw mewn tri ysbyty cyn dod i'r stafell fawr lle roedd y lluniau a'r cyrff cynnes fu farw am bedwar y prynhawn, medden nhw. A beth oedd yn waeth, roedd un o'r criw oedd rownd ei arch wedi goroesi, wedi bod wrth ochr ei ffrind yn y gorlan. Ac mi gyhoeddodd y Sun fod o'n dwyn o bocedi ei ffrind, ond trio ei arbed yr oedd o. Trio cael ymateb. Stociodd y siop bapur ar bendraw'r teras erioed y Sun wedyn. Chawson nhw ddim cyfiawnder. Mae fy llygaid yn llenwi wrth ddweud y stori. Mae Hillsborough yn dal yn fyw iawn i ni'r teuluoedd. Talu'r tâl trawma i'r heddlu. Beth am ein trawma ni? Mae Hillsborough yn dal yn fyw ar fainc y ddinas, a dydw i ddim yn bwriadu tawelu. Dyma gofeb lle mae'r fflam wastad ynghyn, a chyfiawnder yn dal i gael ei gwestiynu. Cofeb Hillsborough ger Anfield yn Lerpwl. Ac mae effaith y drychineb yn dal yn bresenoldeb byw ym mywydau pobl y ddinas. Adar balch, Pierhead, Lerpwl. Pe syrthia lleifiaid o'r to, fe gwympai dinas Lerpwl, meddai sylwebaeth dwristaidd ffurfiol y fferi. Cortynnau tyn sy'n ei dal wrth yr adeilad, a marchnata'n sgleinio'r dociau'n dwt. Ni chrwydra Albert Lewis Jones, a rewyd gan wynt afon Merswy yn gerflun ar y cei, i bellafoedd yr Ymerodraeth Brydeinig bellach. Ni ddaeth sbrigyn o fawr o ddim i geg yr adar fry ers blynyddoedd. Eglwys fechan plwyf Lerpwl, fel erioed ar y cei, yn dal i gynnig adfywiad i forwyr bywyd. A gwanwyn yn ceisio dal fferi dadeni ac ymuno yng nghân y tad sydd wedi gwisgo'n denau. Ferry cross the Mersey, 'cos this land's the place I love and here I'll stay. Ac wele draw ar y lan, dorf gwragedd, y 500 o ddocwyr, yn ceisio amddiffyn hunan-barch glannau a reibiwyd o'u hen ogoniant. Gwrthod ildio i ddiddymdra. Fel y lleifiaid ar y to. Dweud nad ydy o'n wir. Chwedl yw'r hyn a glywais, pennawd yn y wasg. Dweud na all un fod. Er bod y gwir yn glir o'm blaen, dweud mai breuddwyd yw, Puw olygfa fyw o fyd y hen ffilmiau ers lawer dydd. O un o hen ffilmiau Marilyn Monroe.